Assalamu alaikum. Koumor muúntu hóraf hoileyó, bura hotá hoileyó, koume zodi naforot goilleyó, híinoré honó sai nofarir, báfi nofarir. Hoil mase, mesalor mazé ekkán hoil mase hán mura fara bóle, hán baijja baijja. Añára biccác no goittám hotá yián. Añárar maa baf ókkole, añárar murubbi ókkole, añárar dada dadi ókkole hoitó de. Faní sára, faní tuáibolla bóli hoil mase hán baijja baijja hoóde háttu mura fara. Hé, zetók hoiyé, kúb báfilam. Uggúa maincóttu uggúa mura faraité uddá asé, beca beci muckil zagói, forbac hára goré. Zodi 300 uggúa hoil mase zodi hán mura fara fara héen goddé óile, faní tuáibolla bóli hoi. Iín tuya muya hotá de noó. Tóile beggín Allaye gorí faribó. Hotá yián bilkúl sóiyi lot faza. Kiyólla? Hoil mase faní baade suanar uore uilló mottor, íte hán baijja baijja, hán mura fara fare de, hán mura fara fare de zinis yián hoil masor mehénnote dahá za. Buijjó né? Dilor mazé ehsas óde, e hane baijja baijja engori tani tani mumika zade yián. Hoil masor forano doro atin. Toi hotá hoitó aiccí de mui báiyain. Yiántu gelde háli añárar Abdullah bái hodún hotá hoiyé. Beci muáinni zara hotá. Híinor mutalafe ar social media mazé, ar nizor koumiyotir mazé, ar nizor zatir ofadarir mazé añára ham goijjí de duniyar mazé hoddúrot foóñssi, ar duniyar mazé koumiyotilla de koumor zatilla azadilla hottór ekkán ham goijjí hoódde hotá yián. Beggúnore milai manúic horé, azadi horé, añára horé. Beggúnottí rasta, honó rasta nái, honó ekkán suc nái, honó ekkán hamor uttono nái. Yá baade yó añára ham horé goijjí, koumolla de koumor azadilla. Sirif ekkán sidda hada, beggúnore zasé ham goijjé hoódde iín, duniya social media mazé ai, koumore indila bana félaiyi. Añára hodún ham gorí no boinní, baáre boi táki, tonzim baini, ledaror nam di, elomdaror nam di. Mui onoráre honó íñsa gorí hotá hoómodde noó. Mui íñsa gorúm de ere utottí ói no farim. Tóile tuáñrar ham horí giyé goi, tuáñra horí giyé goi, koum horí giyé goi, azadi horí giyé goi. Honíke hoi faribá né añárar muúntu ekkán? Tuáñra beca beci ham goijjó, yá baade tamam bosóttiya Rohingya Salvation Armyr against leká ducmoni gorá. Iín zatir koume goijjé diya. Yá baade Mog loi sáñti diya, Moge Rohingya koumore mara zobinor bútore ehóno. Yá baade tuáñra goijjó de ki, turamura Rohingya koumolla report diyó, media mazé ai hotá hoiyó, e Rohingya koumor ham íin na. Tóile híine zobin ade meri fane, azadi fane. Tóile tuáñrar ham gorá híin, ar kessú nái. Buijjó né? Yá dece bidece maiyafuain hodún duñror. Yá dece bidece maiyafuain hodún duñror. Yá maiyafuain dai hodún nilli. Buijjó né? Te ki goittám? Háre hoiyúm boi? Zobin to meri to dóngco gorí félaiye tuáñra. Siyasi gorer buli hoi. Koumore de nezat di no faribá. Koumore ettór hosúr gorar mazé no féla foitto, koumore ettór azadittú dur gorá no foitto. Koumore zasé ettór búlabazi no diya foitto. Na tuáñra azadilla ham goijjó, na zobinor merilla ham goijjó, na lorai fosolla ham goijjó. Sirif ekkán ham goijjó, tuáñrar kessú hándan, tuáñrar kessú elaka, wokat, tuáñrar kessú manúic buli hoi adde sade duniyar mazé koumor muúntu foricoy dito saiggo, híya yó koumor muúntu foricoy di no faro. Zar zar bote tete. Hono uggwá ekla, uggwá guruf mani beggíne mili no. Zar zar elaka loi tete. Tóile koumor sóiccan, koumor raittan, koumor situation nan, Abu Ammar Jununi aní diye, híbare fac no gorór, híbare zase heskara gorór, híbare zase manúic no hoór, manúic tuáñra, elómdar tuáñra, zobinola tuáñra, uggwá manúic no, zibáye zobin meri azadi, híinore zase fora felo, híinore sukú no dekó. To manúic híin azad óibo né? Manúic híin azad óibar Allaye híndilla honó kitabor mazé diyé né honó? Zibáye zobinor meri azadi koumore seton goijjé, koumolla uggwá netagiri híndilla uri no fare, fi sabilillah buli hoi mujahid banai no fare, híbare heskara goródde, híbare heskara goijjíla de, híbare ducmoni goijjíla de, tóile tuáñra kiyót foóñicco ehón? Tuáñra hon zagat foóñicco? Toi tuáñrar zobin ade, tuáñrar meri, tuáñrar azadi keéngorí Allaye tuáñrare dibo? Tóile aziya tuáñra ham goijjó buli hoi koumor muúntu. Añára social media mazé ín beggín báfi, zani, buzí, fori baade hoóidde. Ín yar agottú bicí hoó giyé. Tuáñrar bútore ham goróinna manúic sirif eddúr asé de ki bana, ekkán zinis yián mui tuáñrare hoóidom. Sirif eddúr asé de ki bana, tuáñralla maijjé dóijje buli hoi riport diyé de. Te duniyai hamóic no tákibo niki? Te duniyai tuáñlla azadilla raitolla ham goró niki? Special demand, special demand or uore tuáñlla ham goróinna asé né? Special tuáñr hakiki azadilla demand ham goróinna manúic asé né? Nái. Kiyólla? Híndilla manúic uitto yó no de, aito yó no de, mumikká forok goijjé, ducmoni goijjé, hítara abe ham goróinna. Tóile manúic híine aziya zobinor adde merire horé foóñsa diyé, hobar no fara híin. Hoddúr dúre foóñsa diyé? Yá 10 bosór diya. Yá 10 bosór ór gai de. Buijjó né? Tóile 10 bosór ónor baade yó, 10 bosór ór gai de baade yó, duniyai hamóic de hobar no Rohingya koumolla. Kiyólla hobar na? Tuáñra hoi faribá genocide. Genocide loi adde, baáror manúic híin loi honó taluk nái. Hítara genocide or mukabelar mazé honó théng o nái, kessú nái, suc o nái, elómdar o nái. Genocide fa taluk. Toi né? Hétolla duniyai híin hoi fare. Te hétolla hoitó saá modde duniyar suc hoikka zar ehón. Tuáñlla ki musolmanor dec matibo niki? Mate de rasta yián asé niki? Ki hone goijjé hobar no tuáñra? YC nam adde duniyai genocide goijjé buli, añárálla kes goijjé buli, hoi adde tai fariba de. Buijjó né? Europe, American hoódde, British hoódde, inore duniyar mazé añárar maa balare hone kesor gorí diye hobar no tuáñra híin? Eé? Tin házar gua manúic, elaka manúic. Buijjó né? Tin házar gua elaka manúic, koumolla hone ekkán deen loi adde ham goijjé de nái. Deen loi ham gorí fare de endilla manúic nái. Ham goijjé sirif bana tura mura riport diye. Tura mura bana sirif riport diye de. Ze riportor zoriya koumor duniyaiye rait meri hone kessú suke dahá uda no za. Ótoi né? Uggwá fos asé, fos suare zindigi bór ducmoni goitté goitté, fose ki goitto? Fose rait adde meri aní fare niki? Fose mukabela gore de. Rait adde meri aníbolla manúic bana gore de. Híinore aziya tuáñra sodde híin boniba, tuáñra zasé ki goijjó? Folostinoré ducmoni goitté goitté 3 bosór tún aziya koumor hók, koumor meri, koumor azadi 10 bosóror matár mazé aigiyé goi ehón. Muúntu ho bosór lagibo? Ki hone goijjé de? Ki tuáñra no niki? Óne naki no? Kemor mazé manúic mara, hozziya fozzat, koumor situationoré, koumor right tanoré dure, Allah zane hondilla. Tóile ehón aikka hon mazé hodún maa bola, ehón military suicco na tuáñra ehón? Military goródde plan ki hobar nai? Military ye decór bútore dóngco gorí félaiye. NUG, MNUG uddá foul ói giyé goi. Buijjó né? Kayang uddá foul ói giyé goi. Mari beggúnore ekkuare military bútore golar. Mari mari golar de. Zappure gola foribo military bútore. Golai bade ódde military bút gorí Thailand e zai de zasé, háliya gel de háliya zasé, musaba goijjé goi. PTF, MTF zade agori roiye. Thailand e ki ham gorer buli hoi. Thailand e hoódde ya, Myanmar government bane democracy anibo de yián sóiyi. Añáttu talloi mila forer. Talloi fúfong gora forer buli hoi zai mille goi. Mane, tóile inor sóic ki? Óde Min Aung Hlaing hoiyé de hotá hín. Mane, Rohingya fone, Musolman fone, Bangali fone, mui hoi no farom. Kéyal gorí táikko. Fose kessú gorí no faribó. Añárar fose ki goríbo? Há? Fose anedde hókkanoré duniyaloi milai Rohingya zatire moóndi zate nazat dibolla larái gorédde híinoré zodi tuáñra ducmoni gorí British, American, Europe, iínoré zodi tuáñra nattafaki dahái zatte zinis yíanoré zate duró niyala félai de bóle siyasotdar nái, fosor ibar bútore elomdar nái bóle hoi duniyare bezai óte tuáñra manúic hodún, híndilla nakista manúic hodún tuáñra aziya koumor hók adde merire hoddúr dure foóñsai diyo. To duniyai kiyólla matibo? Tuáñra sob somoi hotátti fosala nattafaki. Zatir azadilla hone tura mura riport. Híine koumor lidar boni no fare, elomdar boni no fare. Híinor modde duniya hamúic táke. Manúic iín to, zati iín to uine. Iínor bútore asé kuñsiyal. Iín eddúror modde fili bóle hoi, hé durot uisu koise, mala buzi kélai hone zagói. Lekin homti hom, fos zati ó Allaye rahmot goijjé de na. Hé duror modde asé. Allaye uñddi. Allaye uñddi de. Tiki asé de yían. Fos íba hótom ói zaito bóli koumottú ar social media modde tána foitto. Kessú gorá no foitto. Allaye rahmot goijjé de. Buijjó né? Fos fati ki tái faijjé de. Mui koumoré yían hoómor, walla, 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 la ilaha illallah. Tuáñralla honó azadir muka nái, honó merir muka nái. E barar manúic iíne tuáñrare zindigi bór azadi, meri kessú ar di no faribo, itarar bútore kessú nái. Te fosor torfóttu larái gorát asé. Zodi fose zodi híndilla larái gorát mazé zodi aró ho bosór moóndi larái gorá foredde óile, yían Min Aung Hlaing yó hoi fare, Cina yó hoi fare, duniya yó hoi fare. Te ho bosór larái gorí fariba? Hom bosór te híndilla larái gorí gorí tákte óile koumor hók meri, koumor zati asé né? Koumor hók asé né? Koumor azadi asé né? Há, tuáñra báfi só. Koumor hók, koumor meri asé né? Te fose larái gorí gorí táibo diri. Buijjó né? Fose larái gorí gorí táibo diri. Te etolla hoódde zamodde fose hók, rait, meri hoódde yían tuáñrare hoóñtte diba ni bóli hoi no fare. Hoi faitto. Buijjó né? Barar manúic iíne saf gorí dóngco gorí félaiye. Hoddúr dure foóñsai diya fare né hókkanoré, meriganoré. Hétolla hók adde meri nái. Hók adde meri nái tuáñralla. Buijjó né? Min Aung Hlaing e suc aníbo de ibár mazé diriya. Akka mazé dilla, Copro mazé dilla, tar baade Raside mazé dilla, Mrabu mazé dilla. Tase beggúnore ki, inore milaiya de ek dilla gorí, kemor ginore ek dilla gorí felibo. Hone mati fariba? Hone ki gorí fariba? Há? Tuáñra saiyó né, mui ekkán hotá hoilum. Te fakká yó de óde zi manúic niyoli giyé goi. Fakká yó de óde zi manúic niyoli giyé goi, zobini meri eri di. Tuáñrattú ham gorónna asé héen hoiyé de uwa. Tuáñrattú meri ola azadi ola ham gorónna héen hoiyé de uwa. Leadership asé héen hoiyé de. E monti aiyé de buzí fariba ya. Leadership hottór. Ham gorónna goijjé de hondilla gorí goijjé. Ítara ki tuáñralla ham goijjé naki tarár report kessú hotá hoiyé de media mazé, social media mazé ai naki tuáñrare dúka diyé de. Zinis inore buzí fariba ya. Te né? Te kome hobo de giri budi gote añára no zaiyum. No gile fire sam hondilla guri diyan sai fariba ekok. Hiyan aiyér monti. Buijjó né? Duniyare dahái dahái maredde, duniyai hamoc kela hobar tuáñra. Ura ura maredde dari. Thailandor bot ar Kayam Prinir miya boddit, tar base folana zagat, ehón PTM, MTM zade NGO de amburor goi. Min Aung Hlaingor bútore goli bolla. Hoi faro na ma bolla hondilla giyói. Ere Kayang le adde asé, giyalor bazer amotto Bormale bazer, tarar bútore. Boddilla bazer. 36 anguri biliyo sai táko tuáñra. Buijjó né? Ei Amerikanor hókumote ze ma bolla gin goijjé, añára kessú no gore Amerikane. Kessú nai. Bideciye kessú no gore, lagai de sari de. Accá né? Deki fariba e monti. Allah basaile deki fariba. Buijjó né? Monti deki fariba. Kessú azadir nozoriya, kessú dahá no za haram. Lasot mazé Min Aung Hlaing hókumot bani baade ekkuwar uggwá coña goribo de, coña gorar mazé hedin buzi fariba de ki kemor manúic zobin kiyólla eri diye de yián. Hedin buzi fariba de ki aiba na no aiba de yián. Hedin buziba de ki Firoz sab hondilla hoto mikkátu ulda de yián. Sai fariba. Musolmanor decor acá no goijjó. Assalamu alaikum.